Olise! This is my kid. What took his bro? I'm not your Shushu, kids. Shushu is my baby, and Olize, Oli. Oglądam trener Stępiego, no i oglądałem jak w gazie jest, co? W gazie. Tęsknił bardzo mocno. No cóż. Ale ani razu nie przyjechał. A zapraszałem go? Weź, ustaw tutaj na środku. Możesz stoić na środku. Tak, żeby było widać cały ten i odpal live'a na Instagramie. Oh, what a mafia is from. Before it was Spanish mafia. Spanish mafia. Yesterday Portugal Mafia. Ronaldo Mafia. Ronaldo mafia. No! Messia! A fifth! A fifth! Penalty! Penalty! Dime Miami, brother.